Nuway tamira problema el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar si yaman miembro na partido del presidente Rodrigo Duterte el congresista del Distrito 2 Manix Dalipe. De más reciente lang cuando e transferí si Dalipe para na partido del PDP Laban, el partido del presente administración. Así con la alcaldesa, normal ang este na política, especialmente si necesita queda parte del presente administración el un congresista. I made my inquiries to the governors. The members of Congress really need to be part of the majority, particularly those that hold chairpersonships, because they in Congress need to abide by the rules of the majority, and so that is very needed. Según pa con el alcaldesa, indicación también este que ta suporta si Dalipe con el programa del presente administración. Y como en cambio, más pronto también según por esa casi Dalipe con el soporta de la administración Duterte, especialmente na maga proyecto. What I think must always be done is that for all of us in local government is to fully support the administration of the president, notwithstanding the different political affiliations that we have. Acordando kay del pasado local and national election, ya corre junto si Dalipe na grupo del alcaldesa. Mientras tanto, ya habla si Dalipe kay más de antes pa, miembro ya él del partido PDP Laban. Ya guinda según él na otro partido political. Y ahora, ya vira lang él otra vez na PDP Laban. Y encuentro también según él con el alcaldesa antes se transferí na mencionado partido. El congresista del Distrito 1 Celso Lobregat, miembro ya también del PDP Laban. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.